Da dampft der auch und so. Kann man lustig.